Pilsatai na·simangko rimchaksoa angni Rongkhang Vlog YouTube channel-ona. Da·al angni ia kan·dikgipa video-ko tariatani miksonganide mikkang antio ia joint conference ong·na am·enganakon Garo Student Union aro Garo Union-rangni uni banner-ko na·simangna mesoketna am·enga. An·ching nina. Ia banner. Iano seagita come one, come all to the joint conference and reformation Garo Students Union and Garo Union, Karbi Anglong Zone. Uan tarikde ong·a uan October jani 14, 15, 2021. Uan ong·na am·gipa biapde uan Indira Nagar Playground ine agana. Uan West Karbi Anglongo. Nikakonba na·simang? Ian, name video-ko pause ka·e nirimbo. Ian. Ian, da·salni kan·dikgipa vlog-de. Nisoenggipa sakantikon mitela.